Molweni emakhaya. Namhlanje ndifuna sithethe ngezimnini. Besithethile ngezichazi kwiveki ephelileyo, sathi izichazi zahlulwe kathathu, sineziphawuli, sinezibaluli. Namhlanje sithetha ngezimnini. Ndiyabulela ngokuba nam. Siphuhlisa ulwimi lwesiXhosa. Sithetha ngezimnini njengoko senditshilo. Zakhiwa njani izimnini? Kaloku isimnini sakhiwa ngesivumelanisi sesimnini. Ndiza kubonisa apha ngezantsi. Plus isigaba sentetho eso. Mhlawumbi isibizo. Sibe nesimnini esakhiwe kwisibizo. Mhlawumbi isimelabizo. Sibe nesimnini esakhiwe kwisimelabizo. Ngesigaba sentetho we are referring to the part of speech. Okay, nantsi imizekelo. Umntwana kamama, uyabona la zonke eziya ndizibhale zayelo zatyheli zizivumelanise eziya zezimnini. Umntwana kamama nguZolile. Isikolo saloo nkwenkwana yiCumgce Primary. Abazali bethu bayasithanda. Igama lakhe aziwa ngalo nguDumalisile. You see, zonke eziya zezemnini kodwa uqaphela into yoba zakhiwe kwizigaba zentetho ezahlukileyo. Unumber 1 wakhiwe kwisibizo mama, unumber 2 wakhiwe kwisimelabizo sokukhomba, unumber 3 wakhiwe kwisiqu sobunini i-2, number 4 wakhiwe naye kwisiqu sobunini khe. Masiqhubeke ke. Bethuna sithe isimnini sakhiwa ngezinto ezimbini, isivumelanisi sesimnini plus isigaba sentetho. Ngoku masijonge ukuba le foundation isisivumelanisi yakhiwa njani yona. Kaloku xa usakha indlu awuqali ngophahla uze ngodonga, uqala ngesiseko, the foundation. Izimnini ke, the possessives, zinayo ifoundation, zineziseko. Isiseko sazo sisivumelanisi sesimnini, possessive concord. Nasi isivumelanisi. Sakhiwa njani isivumelanisi sesimnini? Kaloku kuthathwa isakhi esifana nesivumelwano sentloko, ndiza kubonisa apha ngezantsi, kunye nesakhi simnini esingu-a. Zimbini kuphela into ezakha isivumelwano sesimnini, njengoko senditshilo naziya ku-A and B. Masijongeni apha kula mahlelo abuthathaka, that is ihlelo 1 3 4 6 9. Uba sinothatha umntu, sithatha la u ubiyelweyo phaya, nakuya simbeke phantsi kwalaa column ithe u umntu u. Yile nto ke besithe ngasentla sisakhi esifana nesivumelanisi sentloko la u plus isakhi simnini esingu-a. Besitshilo ngasentla plus isakhi simnini esingu-a. Ewe, xa udibanise ezo nto zombini u-u uyaguquka abe nguwo. Umntu wa, umthi wa, u-i aguquke abe nguyi, imilambo yiya, amatye u-a. Bethuna nasiyazi into yoba esiXhoseni kuguqukwa u-u no-i abe ngu, u-u abe nguwu, u-i abe nguyi. Kodwa jonga ngoku asinaye apha kumatye u-i, asinaye u-u apha kumatye, sino-a. Kunyanzelekile simenze aguquke. Loo nto leyo sithi lunxaxho. Ukwenzeka kwento ongaqhelanga kwenzeka nakuyo ngaphesheya amatye wu. Ngamanye amaxesha abantu abamsebenzisi nomsebenzisa lawo. Njengoko uzabona apha ngezantsi. Size kuhlelo elithoba inja i u-i uyaguquka ebe nguyi. Ngamanye amazwi apha kumahlelo abuthathaka Ukuguquka kwesikhamiso sibe ngusingankamisa, a semivowel, kuthiwa luqabaniso. Masijonge kumahlelo abuthathaka, kumahlelo omeleleyo. Ebebuthathaka la, masijonge kwawomeleleyo ngaba kuzokwenzeka uqabaniso nakhona na. Nanga kaloku ihlelo 2 ndiwakhethile andiwenzanga wonke amahlelo lingaphela ixesha sinohlelo 2 bethunana abantu ba uba usisivumelwano sisakhi esifana nesivumelwano sentloko ilizwe li izikolo zi uluthi lu jonga ke ngoku phaya abantu ba kubekho la a osisakhi esimnini. Okay, as you can see pha ngaphesheya uyasuswa uAkaba. Ngamanye amazwi kwenzeka kuguzulo ilizwe li a uyasuswa uika li shiyeke nola izikolo zi uyasuswa uika zi sishiyeke no a ibe ngu izikolo za. Uyawuqaphela ukuba zonke izivumelwano zezimnini zonke izivumelwano zezimnini ziphela ngo-a, umntu wa, umthi wa, imilambo ya, amatye a, inja ya. As you can see ke ngoku nalapha kula mahlelo awomeleleyo. Jonga ke ngoku kwihlelo 11 and 15 akuguzulwa njengoba sibona phaa ku-2 naku-11 yo ku-2 naku-5 naku-8 apha uyajika kwakhona abe ngusingankamisa ngamanye amazwi kwenzeka uqabaniso uluthi lua uluthi lwa oh, apha ku-15 befuna mandithi ukutya sorry ukutya okay. As you can see ukutya ku uSathana usoloko enento nje afuna ukuyiprova uba kaloku bekutheni ngamboni laa nto okokoko kodwa ke akunani siyamnyathela uSathana. Okay, uluthi lwa ukutya kwa njalo njalo. As you can see esi simnini sakhiwe kwizi esi simnini sakhiwe sisivumelwano sesimnini esi. As you can see kumahlelo abuthathaka siqabanisile apho u okanye u-i ajike waba yi-semivowel kanti kumahlelo omeleleyo apha kwenzeke uguzulo njalo njalo except kuhlelo 11 and 15 apho u uqatyanisiweyo njalo njalo. Sendichazile ke apha uba kwenzeke nguqulelo nina. Ndithe kumahlelo abuthathaka kwenzeke uqabaniso. As you can see phaa ngentla, ewe, as you can see phaa ngentla, kumahlelo awomeleleyo kwenzeka uguzulo lwesikhamiso. As you can see ndikubonisile apha uakaba usukile, nankuya uikali usukile, as you can see phaya njalo njalo. And then kwakhona ndathi kwenzeka uqabaniso kwihlelo 11 and 15. Okay, now bethuna siyakhile indlu yethu. Kaloku ndithe kwislide sokuqala xa kusakhiwa isimnini kuthathwa isivumelwano sesimnini plus isigaba sentetho. Ngamanye amazwi isivumelwano sesimnini siyi-foundation yale nto siza kuyenza. Siza kwakha izimnini ngoku kwezi zigaba zentetho. Izimnini kwizibizo, kwizihlomelo, kwizimelabizo. Masiqalise ke. Uyaqaphela into yokuqala sisivumelwano sesimnini. That is why ndiye ndaqala ngaso. Awunawukwazi ukwakha a possessive isimnini ngaphandle kwesivumelanisi. Masiye. Sakhiwa njani isimnini kwizibizo? Sakhiwa njani isimnini kwizibizo? Bethunana naziya izimnini zethu bendikubonisile. Naziya, naziya, naziya izimnini zethu benditshilo, naziya benditshilo. Ngoku xa sisakha kwisibizo sizawuthatha esa simnini sinjengoko sinjalo sisifakele phaya plus isibizo. Jonga kula mahlelo abuthathaka umntu wa plus isikolo u-a wesivumelanisi umanyana no-i we-isikolo sibe nowesikolo kwenzeke umanyaniso phaya umthi wa plus ipesika umthi wepesika now that ingu-double i iipesika uye sinatha lapha siyamdabulisha u-e wethu ubebemnye ibizawuba ngumthi wepesika Now that imininzi eh, eh umthi weepesika imithi ya plus iorenji isivumelwano sesimnini ya plus iorenji izibizo sibe sisimanyane sawo a no i ze simphindaphinde so that sikwazi ukuthi yee orenji amatye wa plus isiseko bethunana noba ndingaze ndithini kwenzeka umanyaniso apho u-a wesivumelanisi amanyana khona nesikhamiso sesibizo ibingamahlelo abuthathaka la sebenza kumahlelo abuthathaka make sijonge ke ngoku la omeleleyo nanga omeleleyo Abantu ba plus ilali, a plus i belali, ilizwe la plus iipesika, ilizwe leepesika, isisu sa plus ikati, zonke bethunana ziyamanyana u-a no-i bakunika u-e, uluvo lwa plus ingcali, uluvo lwengcali, ukutya kwa plus njalo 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 njalo. Eh eh sinesivumelwano sesimnini plus isibizo inguqulelo ethi yenzeke lumanyaniso. Ezo ibizizibi isimnini esakhiwe kwizibizo gabalala. Masibone kwezi izimnini. Sakhiwa njani isimnini kwizibizo zehlelo 1A? Izibizo zehlelo 1A kaloku eh, eh, ngamagama omntu uNosisa, uLizo, ubonakele eh eh amagama ezikhundla umzekelo eh that is eh, eh careers utishala eh eh uprofessor eh eh njalo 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 sakhiwa njani ke ngoku isinini kwizibizo ezinjalo jonga umntu ka mama Mama sisibizo sehlelo 1A umntu ka mama uka sizivumelanisi as you can see nakuya ebhalwe waluhlaza zonke eziya zizivumelaniso ezimni umntu ka mama umthi katata eh eh amatye kasisi inja ka uyawuqaphela into yoba kumahlelo abuthathaka isi nangona singakhange sazi uba sakhiwa njani kodwa kumahlelo abuthathaka that is kumahlelo 1 3 4 6 9 isivumelanisi sesinini siba ngu-ka ka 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 what about kumahlelo awomeleleyo What about kumahlelo omeleleyo? Bethunana naziya izibizo esakha kuzo uba bawo hlelo 1A tata Xhosa bhuti lizo. Ngoku sakha isimnini kwizibizo uh, zehlelo 1A. Okay, abantu ba Okay, ndicela uqaphela le nto. Kumahlelo abuthathaka ibingu-KA qha. Kodwa la ngoku omeleleyo sakhela kuwo omeleleyo uKA uthi andinawukwazi ukuwuthwala lo mthwalo ndicela ukuncediswa. Ngamanye amazwi kumahlelo awomeleleyo jonga sithi abantu asithi abantu kabawo. Sithi abantu laba simhlomela phaa kulaka usisivumelanisi ukunika amandla. Kaloku ngamahlelo awomeleleyo afuna amandla la. As you can see, abantu bakabawo, ilizwi likatata. Ngamanye amazwi, elaa lungu ulubonayo, esaa sakhi usibonayo sithathwe phaya kwesaa sisekelo, ilizwi lika, isizwe sikaXhosa, uluvo lu, njalo njalo, ukutya ku, njalo. Ngoku besisakha izimnini kwizibizo zehlelo 1A. Okay, masidlule apho siye kwizibizo kwizinini ezakhiwe kwizihlomelo. Uyawuqaphela ukuba isimnini asinakubakho ngaphandle kwesivumelanisi. Yiyo yonke le nto ndiqale ndithi isivumelanisi sesimnini oko siyi-foundation ukuze ukwazi ukuthi possessive. Jonga apha, masakhe izimnini kwizihlomelo. Umntu wa Bethunana zonke eziya ziluhlaza uzibonayo, zonke eziya ziluhlaza uzibonayo ndikubonise khona phaya zizivumelanisi zezimnini. Umntu wa plus eKapa. UeKapa usisihlomelo. Ewe, usisihlomelo kuba kaloku usisalathandawo. Umntu wa plus eKapa, asitsho xa sithethayo sithi umntu waseKapa. U-S umsebenzi wakhe ibikukuvala nje isikhewu phakathi kuka-A no-E. Uyimvala sikhewu xa simbiza. Abantu ba plus eKapa, abantu baseKapa. Ilokishi ya plus kwaLanga. KwaLanga on its own usisihlomelo, kwaLanga. Ilokishi ya, isivumelwano sesimnini plus kwaLanga isihlomelo yakwaLanga. Usapho lwa usapho lwa endlwini, isalathandawo sibe sisifakela la s, usapho lwasendlini. Ukutya kwa plus apha, ukutya kwa apha, asikamva umntu othetha kanjalo. Ukutya abantwana ba apha, ukutya kwa apha, sibanala l simfakela phakathi oyimvala sikhewu, kutsho kwenzeke njengoko. Sigqibile ngezimnini ezakhiwe kwizihlomelo. Masiye kwizimnini ezakhiwe kwizimelabizo. Now izimelabizo zoqobo kwakhona sinezivumelwano zezimnini, as you can see ziluhlaza phaya, plus under izimelabizo zoqobo naziya iziqu zobunini. Sinokhe osisiqu sobunini, umntu wa plus khe isiqu sobunini, umntu wakhe. Umthi wa plus yona, nokuba mhlambi umthi wa plus yona, nokuba yintoni la yona, kodwa usisimelabizo soqobo sithi umthi wayo. As you can see ndifake ii-brackets kuna, siya uyalahlwa una wesimelabizo soqobo. Amatye aso sona isiseko, abanye bathi amatye waso, as you can see, kodwa ke okuvamileyo sidla ngokuthi amatye aso, as you can see. Inja ya plus mna, mna isiqu sobunini mna, mna, inja ya, isivumelwano sesinini plus isimelabizo soqobo, inja yam, abantwana bam, isikolo sam, njalo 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 njalo. Now besakhe kumahlelo abuthathaka phaya njengasentla, ngoku sakha kumahlelo awomeleleyo, isinini esakhiwe kwisimelabizo soqobo. Abantu ba plus khe, abantu bakhe. Ba isivumelwano sesimnini, khe isiqu sobunini, abantu bakhe. Ilizwe la plus ithu, bethunana ithu, ithu isiqu sobunini apha. Kuzawudibana u-akala no-ika ithu, sithi ilizwe lethu. Isikolo sa plus inu osisiqu sobunini kwakhona kumanyane u-a no-i, isikolo senu. Okay, uluvo lwa plus bona, that is opinion of theirs. Uluvo lwa, isivumelwano sesimnini plus bona, isimelabizo soqobo, njalo njalo. Sithi uluvo lwabo, siyamlahla una njengoko senditshilo phaa ngasentla. Ukufunda kwa plus mna, ukufunda kwam, njalo njalo. Besisakha isimnini kwizimelabizo zoqobo. Sakhiwa njani kwizimelabizo zokwalatha? Sakhiwa njani isimnini kwizimelabizo zokwa? Nalapha akukho nto inzima. Siya kwathatha kwa esa sivumelanisi. Nditshilo kaloku ndathi akunakuba naso isimnini ngaphandle kwesivumelanisi sesimnini, possessive concord. Umntu wa plus lo ulo usesikhombisi okanye isibelebezo sokwalata. Umntu walo ndiyamazi, umthi wale lali wa isivumelwano sesimnini, le isikhombisi, imithi ya leya lali. Kaloku xa sikhombayo sikhomba apha, apha, apho, phaya, le, leyo, leya, lo, lowo, lowa, e-e, esi, eso, esiya, imithi ya plus leya lali, amatye a esi sikolo, amatye eso sikolo, inja ya isivumelwano sesimnini plus lowa osisikhombisi, inja yalowa mfo indilumile. Ibingamahlelo abuthathaka lana, nalapha kumahlelo awomeleleyo kwenzeka the same thing. Sinesivumelanisi plus isikhombisi, as you can see apha kwenzeke siyaguzula uakaba, isikhamiso sesivumelanisi siyasiguzula phaya. Abantwana besi sikolo, ilizwe lale nkosi, isithili saleya ngingqi, saleya dolophu, uluvo lwalo mfo, ukutya kwalowa nqalintloko, njalo njalo. Now besisakha isimnini kwizimelabizo zokwalatha. Ingaba sakhiwa njani isimnini kwisimelabizo sogxininiso? Masijonge kula mahlelo abuthathaka ngoku. 1 3 4 6 9. Umntu wa bethunana onke, zonke, benjengoba benditshilo yingoma inye lena, zonke eziya uzibonayo zizivumelana zezimnini, zizivumelana zezimnini njengoko senditshilo phaya. Plus sibe nezimelabizo zogxininiso, umntu wa plus esona, wesona, umntu wesona sithili, umthi wa elona, umthi wa elona. Bethu, as you can see phaya ngasentla, zonke eziya ndizenze zayelo, zatyheli, siguzulwe isikhamiso sisivumelwano siphaya. Umntu wesona, umthi welona, imithi yezona, amatye esona, inja yoyena mfo ndimxabisileyo. Amahlelo ebebuthathaka, masigqibezele kula omeleleyo. Kwenzeka the same thing, isivumelwano sesimnini plus isimelabizo sogxininiso. Bethunana, abantwana ba plus esona, abantwana besona sityebi, ilizwe la plus eyona, ilizwe leyona, njalo njalo, leyona nkosi, isikolo sa plus oyena, zonke eziya ziluhlaza. Benditshilo zathi zivumelwano zezimnini plus kulandele isimelabizo sogxininiso, ngaphesheya kuguzulwe isikhamiso sesivumelwano ze, as you can see phaya into yoba kuyelo, kuyelo, kuyelo and kubiyelwe. Uluvo lwa eyona, uluvo lweyona ngcali. Ukutya kwa ezona, ukutya kwezona zihlobo, njalo njalo. Siya ekugqibeni ngoku, ungabisaphenikha. Ndigqibezela ngelithi sakhiwa njani isinini kwizimelabizo zoquko? Umntu wa izimelabizo zoquko kaloku nguyedwa, nguyodwa, nguzonke, ngusonke, ngulonke, njalo. Kodwa asinawukwazi ukuthi umntu wa yedwa, imithi ya zonke, amatye a so, asikwazi ukutsho. Ayivumi igrama yesiXhosa. Koko ithini? Ithi, ndicela ukubonisa apha ngasentla. Jonga apha. Uyakhumbula sithetha ngesinini esakhiwe kwisimilabe soqobo? Sathi wakhe, sathi wayo, izukhe nsiphaya. Zonke ezi njengoba uzibona zizo ezinika i-introduction okanye ezikhokhelela esi simelabizo soquko. Sithi umntu wakhe yedwa osisimelabizo soquko ke ngoku. Ngamanye amazwi, isimelabizo soquko senziwa sandulelwe sisimnini esakhiwe kwisimelabizo soqobo. Mandiphinde, isimnini esakhiwe kwisimelabizo soquko senziwa sikhokhelwe sisimnini esakhiwe kwisimelabizo soquko, umthi wayo yodwa, imithi yazo zodwa, as you can see, amatye waso sonke, inja yam ndedwa, sino yam osisinini esakhiwe kwisimelabizo soquko, sibe nondedwa osisimelabizo soquko. Le nto bendiyithetha iyaphindeka nalapha ngezantsi kula mahlelo awumeleleyo. Abantu bakhe, ukhe bethuna besitshilo sathi ukhe usisiqu sobunini, uyedwa usisimelabizo soquko, sithi abantu bakhe yedwa, ilizwe layo yodwa. Now sesinesinini ngoku esakhiwe kwisimelabizo soquko, kwaze kwalandela sinesinini esakhiwe kwisimelabizo soqobo, kwaze kwalandela isimelabizo soquko. Laa nto bendiyithetha ngasentla ayikapheli. Isimnini esakhiwe kwisimelabizo soquko senziwa sikhokhelwe sisimnini esakhiwe kwisimelabizo soqobo. Ngamanye amazwi, andinawukwazi ukuthi ukutya kwandedwa. Must ndithi ukutya kwam osisimnini esakhiwe kwisimelabizo soqobo, ndilandelise ngondedwa osisimelabizo soquko. Besinjalo ke isifundo sethu, kodwa ke ndicela ujonge apha. Ungakwazi ukujonga phaya njengoko besenditshilo, khetha izimnini kulo mhlathi ungezantsi. Njengoko bendifundisa apha, umamele wena, ungakwazi ke ngoku ukuzikhetha? Khumbula kaloku, ukuze uzikhethe izimnini, they must be off 4. Izikolo zikarhulumente, the schools of the government. When once ukwazi ukuthi of or for the, sesinini eso. Masifunde ke, izikolo zikarhulumente zigcwele ziyakhuphisana kwiindawo zonke zasezilalini nezasezilokishini. Amagumbi azele ayaphuphuma, abantwana bahleli ngokuxineneyo, nkqu notishala akanayo nendawo yokuma xa efundisa okanye ebhala ibhodini. Andisathethi khona ngokuzulazula phakathi kwabafundi. Iingxaki zale meko. Zenza ukuba ootishala bangakwazi ukunika ingqwalasela eyiyo abafundi kuba kaloku baninzi. Alikho ithuba lokwenza umfundi afunde incwadi ngamnye, koko bafunda ngokukhwazayo ngaxeshanye. Abanye kubo bayashwantshwatha kwaye iingxaki zopelo azilungiswa. Bethuna khawundincedise apha ndiyagqibezela, khawundincedise sifumane izimnini. Izikolo, the schools of the government, nasiya izikolo zikarhulumente, isimnini esakhiwe kwizibizo, ziyaphuphuma kwiindawo zonke zasezilalini of the ezilalini of the rural areas of the location za ezilalini, isimnini esakhiwe kwisihlomelo elalini, okay, ezilalini, za plus ezilalini, kubekho la s, besithe la s uyimvala sikhewu, besithe u-s uyimvala sikhewu. Amagumbi azele ayaphuphuma, abantwana bahleli ngoxinanayo, nkqu notishala akanayo nendawo yokuma, akanayo nendawo of standing. Ya indawo ya plus ukuma xa efundisa okanye ebhala ebhodini. Andisathethi khona ngokuzulwazulwa phakathi kwabafundi. Iingxaki zale meko, problems of this situation, zale meko, isimnini esakhiwe kwizimelebizo zokhomba, zenza ukuba ootishala bangakwazi ukunika ingqwalasela eyiyo abafundi kuba kaloku baninzi. Alikho ithuba lokwenza ithuba, the chance or the opportunity of doing, ithuba la plus ukwenza, isimnini esakhiwe plus ukwenza umfundi afunde incwadi ngamnye, koko bafunda ngokukhwazayo ngaxeshanye, abanye kubo bayashwantshwatha. Mfundi, uyakwazi ukushwantshwatha xa umistress wemane esithi kwe yenzani i-timetable, two times, one, two, three times, umane ushwantshwatha xa ungayazi wena ukushwantshwatha. Kwaye iingxaki zopelo azilinganiswa, the problems of spelling are not corrected. Iingxaki za plus upelo, isibizo a plus upelo, kwenzeka umanyeniswa phaya. Besinjalo ke isifundo sanamhlanje. Ndiyabulela ngokuba nam, nibe njalo nakwixesha elizayo. Bye bye.